اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Бугюн 9-унда май айны, 2016-нчы йыл. Дарсыбыз имам Гъазалини китабындан «Айюгьал валад» деп айтылагъан еттинчи дарс. Ва жавап булай соравгъа: متى ينفع قراءة العلم؟ Къачан пайда бере илму охумакъ? أيها الولد, гьей яш, ولو قرأت العلم, эгер сен 100 йыл охуп къойсанг, 100 йыл ким буса да охуп болмай илмуну, Аллагь узакъ оьмюр берип къойгъанлар болса тюгюл эсе. Гьатта шолай охуп къойсанг да, وجمعت ألف كتاب, гьатта 1000 китап жыйып къойсанг да, язгъансан китаплар, уллу алим болуп, гючлю алим болуп, لا تكون مستعدا, сен онгарылгъан болмайсан, ولا مستحقا, тийишли де болмайсан, لرحمة الله تعالى, Аллагьны рагьмусун алмагъа, женнетни алмагъа, разилигин алмагъа, إلا بالعمل, амал этмек булан тюгюл эсе. Огъар примерге алып къояйыкъ Иблис, عليه اللعنة, шайтан. Билмей болгъанмы? Аллагьгъа къуллукъ этмегенми? Нечакъы йыллар булан къуллукъ этген, Аллагь учунлугъу болмагъан, билими болгъан болса да, не заты болмагъан? إلا بالعمل, этилеген амалынг яхшы болма тарыкъ, искренний, таза, Аллагь учун болма тарыкъ. Гьадислерде айтыла, бир адам 60 йыл намаз къылар, намазы бири де къабул болмагъан адамлар да бола деп. Амал этип къойгъандан болмай, этеген амалынг Аллагь къабул этеген кюйде, рази болагъан кюйде, яхшы болма тарыкъ. Сонг да Аллагь аятда айта бизге: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Инсангъа ёкъдур ахыратында табулагъан гьеч зат, оьзю гезеген зат тюгюл эсе. Гезеген деп айтыла, Аллагь учун яхшы амалны этип тюгюл эсе. Ондан англашыла сёз булан къутулмайгъаны. Дагъы да аятда айта: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Ким Аллагь булан ёлукъмагъа умут эте буса, Аллагь рази болагъан кюйде яхшы амал этсин деген. Гёрдюгюзмю? Яхшы амал этсин деп айтгъан. Мени юрегим таза, мен яхшыман деп айтып къойгъандан болмай чы. Аллагь дагъы да аятда айта: جزاء بما كانوا يعملون. Олагъа женнетлени болдурдум деп айта, бердим, оьзлер дюньяда этген яхшы амаллары саялы деп айта. Себебин айта, женнетге гирмеге себеп бар. Уллу уьйге гирмек учун ачгъычны келетлери болмаса, ачгъыч ачмайгъанда йимик, шолай женнетни де себеплери бар. Ачгъычны келетлери бар йимик. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Бу аятда да айта Аллагьу Таала, Аллагьгъа инанабыз деп айтагъанлар ва яхшы амаллар этегенлер, шолагъа болажакъ Фирдавс женнетлер орун алагъан ери. Мунда да гёресиз, иман булан бирче яхшы амал болма тарыкъ экенни себеби. Бирдагъы аятда айта: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Адамдан къутгъарылмажакъ ол адамлар тюгюл эсе, тавба этип, гьёкюнюп, пашман болуп, Аллагьгъа къайтып, Аллагьгъа герти кюйде инанып, ва яхшы амаллар этгенлер тюгюл эсе. Даим «ва» деп эсгериле, яхшы амаллар этгенлер тюгюл эсе. Яхшы амаллар этмесе болмайгъанлыгъына далил бирдагъы: وما تقول في هذا الحديث؟ Не айтып боласан сен деп айта алай адамгъа, мени юрегим таза, шо охугъанлардан да, динчилерден де мен яхшыман деп айтагъан адамгъа Аллагьу Таала айта. Гьадис айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: بني الإسلام على خمس. Сен бусурманмысан, бусурман дин тигилген беш затгъа. Шо беш зат бармы? Шо уьй тизилген йимик, дёрт де чириги болуп, крышасы да болмаса, пурхасы бегилмесе, уьй боламы? Шо бир остановка йимик бола. Шо къырда къалгъан да бир, шону ичинде къалгъан да бир. Къышда уьшюп де оьлесен шону ичинде, бир онгайлыгъынгны гёрюп болмайсан. Шону йимик ислам динде беш заты бар. Сен бусурманман деп айтамысан, юрегинг тазамыса, биринчилей, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Сен иман шагьадат гелтирме тарыкъсан, къуллукъ этмеге тийишли гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе. А сен къуллукъ этесен нафсынга, ичесен, ашайсан, къыдырасан. Къайда Аллагьгъа къуллукъ этмеклигинг, юрегинг тазамыса? وأن محمدا رسول الله. Аллагьны элчиси Мугьаммат деп юрегинг токъташмакъсан, юрегинг токъташамыса Мугьамматны ёлуна, неге тюшмейсен, инанамысан? وإقام الصلاة, намаз къылмакъсан, къайда намазынг? وإيتاء الزكاة, закат чыгъарма тарыкъсан акъчангдан, жыйгъан байлыгъынгдан, къайда? وصوم رمضان, وحج البيت, гьажгъа бармакъсан. Не Рамазан ай ораза тутмайсан, гьажгъа баргъандан бир къулагъынг ёкъ. Къайда юрегинг тазалыгъы? Сен алайса ислам динде шо бир затда да ёкъсан. من استطاع إليه سبيلا. Кимни гючю чатса гьажгъа ёлугъа бармагъа, гьажгъа да барсын деп айтгъан. Муна бусурманны аламатлары. والإيمان. Иман деп айтагъан зат, сен герти бусурманмысан? Муна гьана. قول باللسان. قول باللسان. Тилинг булан айтма тарыкъсан: Аллагьгъа мен инандым, пайхаммаргъа инандым. О кепде гьар затгъа инанма тарыкъ, къыямат гюнге, къадаргъа, бар да. О дур, тилинг булан айтмасанг да болмай. وتصديق بالجنان. Тилинг булан айтгъан булан да болмай, юрегинг де, гьакъылынг да шогъар токъташып, шогъар гёре амал этмесенг. وعمل بالأركان, чархларынг булан да амал этмек. Муна уьч зат иман деп айтагъан зат. Янгыз мен инанаман деп къойгъандан болмай. Тилинг булан, юрегинг, гьакъыл булан, чархларынг булан да амал этме тарыкъсан. Нечик? Чархынг булан намаз жувунуп, намаз къылып, ораза тутуп. Муна гьана аламатлары, иманны аламатлары. Шу затлар болмаса, валлагьи, биллагьи, грамм да сени юрегинг таза тюгюл. Нас, шо нас экенин гёрмейсен. Нечик гёрмейсен? Гюзгю нас болса, шо гюзгюден сени гёрюп боламысан? Болмайсан. Шону йимик юреклеринг нас болгъан, оьзю нас экенин гёрмей шо адам. ودليل الأعمال, этилеген амалланы далили, Къуран аятларда Аллагьу Таала айтагъан, амал болмаса ярамай деп. أكثر, кёпдюр, مما يحصى, санавгъа алып жыйып болагъандан деп айта. Шунчагъа да гьар заман байлавлу геле яхшы амаллар. Булай сёзлени сёйлейген адамлар, юрегим таза деп, оьзлени юреклеринде Аллагьдан хантавлукъ бар экени, Аллагьны танымайгъанлыгъы, гёзлеринде нуру ёкълугъу. Эгер адамны гёзюнде нас болса, нечакъы дюнья арив буса да, нечакъы арив чечеклер бар буса да, шо бир зат да гёрюнмей. Неге? Шону, значит, шо адамны юреги нас болгъан. Шо нас саялы шо бир затны, яхшы затны эки янында гёрмей. Аллагь сакъласын шо тайпа адамлардан болмакъдан. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا.